Vinaka. Sa tiko na turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, kemuni ragone, na loma ni wasewase lomani oqo, na wasewase Makoi. Tiko na kena tabacakacaka e tolu, tabacakacaka o Makoi, na tabacakacaka o Lagilagi, kei na tabacakacaka o Navosai. Au sa kidavaki kemuni tiko yani ena yaca ni Kalou levu na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, ena Siga Tabu edaidai, ka dau yacana tiko vei keda na Siga Tabu ni Curu Vakatui, se na nodra Siga Tabu na gone, ka ra dau vakaitavi kina na luveda kei ira na makubuda. Au na via vakamacalataka saka tiko ga yani nikua na veika ka yaco ena siga oqo kei na kena dui balebale. Na Siga Tabu ni Curu Vakatui se na Palm Sunday, ikaono ena Siga Tabu ni Lede, ka sa tekivu tale ga kina na Macawa Tabu. Na Macawa Tabu sa i koya na iotioti ni macawa ka lako curuma mai o Jisu ena nona ilakolako ni bula vakatamata e vuravura. Ka sa i koya na Siga Tabu edaidai e laki cava tiko yani ena siga ni mate kei na Siga Tabu ni tucake tale. Oqo au na kauti keda ki na vakasama vakaJiu, ni oqo e koto kina na solevu. Na solevu e tolu ka ratou mani vata ena dua na solevu, na solevu ni kumukumuni, se na gauna ni kumukumuni, se na vula itubutubu beka, vula itubutubu. Me vaka na kana vata ni Lako Sivia, na kana madrai sega ni vakaleveni, ka vaka kina na Siga Tabu ni tucake tale, sa i koya na solevu ni sevu, ka ratou kumuni vata na solevu ni vula itubutubu. Ia, au na tekivu ena kana vata ni Lako Sivia. Na kana vata ni Lako Sivia e tekivu sara tiko ga na kena ilakolako ena Siga Tabu edaidai, na ika10 ni siga ni vula i Nisani. Na nodra vula o ira, na Siga Tabu nikua na ika10 ni siga, na siga ni mate sa i koya na kana vata ni Lako Sivia, na ika14 ni siga ni vula i Nisani. Sa qai kana madrai sega ni vakaleveni ena ika15 ni siga ni vula i Nisani. Sa i koya na Siga Tabu ni tucake tale, sa i koya na solevu ni sevu. Oya na ika17 ni siga ni vula i Nisani. Oya na nodra vula o ira. Ia ena ika10 ni siga, na Siga Tabu edaidai, na nodra ivalavala o ira edaidai, na ika10 ni siga sa lai kau tani mai kina na lami, koya me na qai vakamatei ena ika14 ni siga me kakana ni kana vata ni Lako Sivia. Sa kau tani mai edaidai. Sa qai lai maroroi tu e vale, tiko e dua na vanua era lai vakarautaki vinaka tu kina, maroroi kina. Me yaco mai na ika14 ni siga, sa na qai vakamatei kina na lami oya. Ia ni da kauta mai ena Siga Tabu ni Curu Vakatui, ka na koto vata na kena vakasama ni lako mai o Jisu. E dina ni curu tiko mai vakatui, ia sa lako tiko mai oqo na Lami ni Kalou ena nona ituvatuva na Kalou, me lako ga mai na kena gauna donu, me vaka sa curu mai kina edaidai, ka lai maroroi tiko, tiko voleka ga mai Jerusalemi kei Pecani, ni bera ni qai vakamatei ena ika14 ni siga. Oya na siga Vakaraubuka, na siga ni mate. Ia, au sa na dewa sara ki na curu vakatui me vaka e vola o Maciu na kena wase 21, Marika na kena wase 11, Luke na wase 19 kei Joni na kena wase 12. E osodrigi sara o Jerusalemi ena siga oya, na nodra lako mai na solevu ni kana vata ni Lako Sivia. E lewe levu vei ira era lako tiko mai na gauna oya, era via mai raici Jisu wale ga. Na kena irogorogo ni veivakabulai kei na veika ka cakava voli na loma ni nona gauna ni veiqaravi ena yasayasa mai Kalili ka kauta sobu mai, oqo sa mai tiko e Jerusalemi. Ka ra via raici Lasarusa tale ga, koya ka vakatula cake mai na mate o Jisu. E vica na ka au na wasea tiko yani me rawa ni da raica kina, kemuni na veiwekani, na bibi ni ka e tuvalaka na Kalou me vakayacori kina na lomana, me baleta na noda vakabulai na kawatamata e vuravura. E yaco ena siga dina oya, na ika10 ni siga, me vaka eda sa tiko kina edaidai. E vica na ka ka yaco kina, vica na ka ka vakayagataki kina. Kena imatai na asa. Na asa, me vaka eratou vola kece na kosipeli. O Maciu e tukuna o koya e dua na tina ni asa kei na luvena. Marika e vola na asa se bera ni bau vodoki vakadua. O Luke e vola e dua na luve ni asa. O Joni e vola e dua na asa. A tukuna vei rau na tisaipeli ena baba ena ulunivanua ni veiolive sa laurai tu vaya o Jerusalemi. Sa qai tukuna e kea o Jisu vei rau na tisaipeli, drau lako ki na koro lailai, drau kau raica e dua na asa sa vesu tu, drau sereka mai. Ke dua e tarogi kemudrau, tukuna sa yaga vua na Turaga. A rau mani kauta mai na asa oya, rau tevuka na nodra isulu, sa qai vodo kina o Jisu. Kemuni na veiwekani, au vakabauta oqo beka ga na gauna eda bau kila ni a vodo asa kina o Jisu. Na cava mada e a vodoka kina na asa o Jisu? Ni vanua oqo e dau taubaletaka ga o koya mai Pecani ga i Jerusalemi. Ia oqo sa gadreva o koya me vodoka na asa. A cava mada na kena ibalebale? Oqo na kena ibalebale kau via wasea vei kemuni edaidai. Na nona identity, identity nei Jisu. Na asa e vakatakilai koya ena nona itutu vakatui. Ena parofisai o Sakaraia, wase 9 tikina e 9, e parofisaitaka kina o Sakaraia: A sa lako mai na nomudou tui, a sa yalomalumalumu, a sa vodo tiko mai ena luve ni asa. Kemuni na veiwekani lomani, qo na ka era maroroya tu na Jiu. Era kila tiko e dua ena vodo mai na asa, ya ga na nodra tui, ko ra waraka tiko ira. Ya na gauna e vodo lako yani kina o Jisu, sa ra wawa tu mai na lewe vuqa. Era sa ta tu na drau ni niusawa kei na nodra isulu, era tevuka i gaunisala. Me sa vo lako mai kina o Jisu, era kila tiko ira, nodra tui ga ena vodo mai na asa. Ia vei Jisu, qo sara ga na gauna taudonu. Oqo na nona gauna. Ena Joni wase 2 na tikina e 4, na vakamau mai Kena i Kalili, sa oti na waini, sa qai lako vei tinana, sa qai lako tina i Jisu vei Jisu, qai kainaka vua, sa maca na waini. Tukuna vaqo o Jisu, yalewa, a cava vei kedaru? A cava mai nodaru kina? Qai tukuna vaqo o Jisu, se bera ni yaco mai na noqu gauna. Ena Joni wase 7 na tikina e 6, a cavuta tale ga na vosa ya o koya, se bera ni yaco mai na noqu gauna. Na Joni wase 7 tikina e 30, se bera ni yaco mai na nona gauna. Vakakina na wase 8 tikina e 20. Ia oqo, sa yaco mai na nona gauna. Na gauna me sa mai vakatakilai kina ki vuravura na nona itutu vakatui. Ia na asa e vakatakila na itutu oya. Baleta na cava? Na cava na vuna me asa kina? Na asa e manumanu malumalumu. E tukuni ni manumanu oqo e manumanu dravudravua tale ga. E manumanu malumalumu ka ivakaraitaki ni sautu. Oqo na gauna, na gauna ni sautu. E lako tiko mai oqo, koya na tui ni sautu. Ena gauna ni sautu, era dau vodo ose kina na tui. Era dau lako. Vaka ena Matai ni Tui wase 1 tikina e 33. Sa qase sara o Tevita, sa qai kacivi ira na qase vata kei Solomoni, qai tukuna vua me vodo ina nona meule. Na meule e rau tautauvata ga kei na asa. Sa kena ibalebale, e a vodo kina ko Solomoni me lai buli me tui. Ia, era dau vodo ose ga na tui ena gauna ni valu. E sega ni dau vakayagataki kina na asa. Na kena ikarua na malumalumu. Humbleness. Na ilakolako ni yalo malumalumu. Na vodoki ni asa sa dusia ni ko Jisu na Tui ni sautu e lako mai ena yalo malumalumu. Ena gauna sa curu mai kina, sa i koya oqo na nona sa na Lami sa mai maroroi me baleta na kanavata ni Lako Sivia, me dave kina na nona dra, me bokoci kina na noda ivalavala ca na lewe i vuravura. Na ikarua ni ka au via wasea tiko vei kemuni edaidai, na drau ni niusawa, palm leaves. Ena Joni wase 12, na tikina e 13, e tukuni vaqo: Era sa qai taura na drau ni niusawa ka laki tavaki koya. Na cava mada na ibalebale ni drau ni niusawa se na palm leaves? Dua, e ivakaraitaki ni qaqa na sautu. E dau vakayagataki na drau ni niusawa. Vakaraitaki ni qaqa ni sa oti na ivalu se sa oti na leqa. Kena ikarua, e ivakaraitaki ni vutuniyau. Na kena ikatolu, na drau ni niusawa e ivakaraitaki ni bula. Vei ira era dau lako tu ena vanua dravuisiga na desert, era dau vaqara ga na vanua e tu kina na vu ni niusawa. Ni ra raica ga era gole kina, baleta na vu ni niusawa e tukuna tiko na wai. Na wai sa i koya na bula. Na gauna e raica kina, e lako kina, e tu kina na wai kei na bula. Na ikarua ni ka au via wasea vei keda edaidai, na isulu ka ra tevuka, ya na nodra iubi, na nodra itutuvi ka ra dau lako tu, ra vaisala tu. Vei ira mai na vanua Palesitaina, na gauna ni katakata na siga, era dau daramaka vakalevu, baleta me ra maroroya na katakata ni siga. Baleta ni bogi sa dau lai batabata sara, ra maroroya tu. Kena ikarua, ni dau liwa mai na cagi, e dau kuvukuvu, era dau maroroya kina na matadra, na ucudra. Ia ni ra sa luvata oya, e tiki sara ga ni nodra bula ya. Ni ra sa luvata, sa vaka era luvata tiko na nodra bula. Era sa qai tevuka e ra vata kei na drau ni niusawa, me qai lako e delana na asa e vodo tiko kina o Jisu. Ia ni ra sa vodo tiko o Jisu, era sa qai kaila vaka mai, Osana, Osana vua na luve i Tevita, Osana ki cake sara. Kemuni na veiwekani lomani, na vosa oqo na Osana e sega ni vosa vakavalagi, e vosa ga vaKirisi. Sa mani vakadewataka, yacana tiko ga mai vakavalagi. Ena Maciu wase 21, Osana vua na luve i Tevita. E vola o Marika, Osana ki cake sara. O Joni e vola, Osana. Na vosa vaKirisi, Osana, kena ibalebale save, vakabula. Ena vosa vakaIperiu, e yacana tiko Hosiana, Hosiana. Ka koto na kena ibalebale ena Same 118, tikina e 25, au kerea mo ni qai lai raica. Same 118, tikina e 25. Na kena ibalebale, help, save me. Kere veivuke, vakabulai au. Ia ni sa yaco tiko mai na gauna sa veisau mai, save please, yalovinaka, vakabulai, veivakabulai. Sa qai basika mai na vosa oqo, salvation has come. Sa yaco mai na veivakabulai. Ena gauna e curu mai kina vakatui ki Jerusalemi ko Jisu, era kaila vaka mai na lewe vuqa, Osana. Na kaila ena vuku ni veivakabulai. Kena ikarua, sa yaco mai, sa tu oqo na veivakabulai. Dua tale, Osana vua na luve i Tevita. Sa ra via kacivaka tiko mai na kena ibalebale, sa noda iVakabula na luve i Tevita. Kaila vua na Tui, sa nona na Tui na veivakabulai. Dua tale, Osana ki cake sara. Ka via dusia tiko na nodra lagata oya, me sema mai ko lomalagi kei ira kece ga na agilosi ena sere ni vakavinavinaka, me ra seretaka ko lomalagi ni sa yaco mai na veivakabulai. Ena gauna era kaila vaka kina na Osana o ira na lewe vuqa, era sa kacivaka tiko, sa yaco mai na luve i Tevita. Sa vakabulai keda mai na taqaya, na rere kei na vakanuinui cala kei na veilecayaki. Sa nona na Kalou kei na Luvena na veivakabulai, me sere ko lomalagi ena vakavinavinaka. Koya na kena ibalebale era lagata tiko kina. Ia na kena ibalebale rawarawa vei keda ena gauna oqo, Osana, ka via dusia ga ra kacivaka yani, Turaga, ni mai vakabulai keimami. Era sa qai tevuka na nodra isulu kei na drau ni niusawa ki na qele. Au sa vakaraitaka oti mai cake, drau ni niusawa e vakaraitaki ni bula. Na isulu e vakaraitaki ni nodra bula. Ena dela ni vanua ya sa tevu kina na drau ni niusawa kei na isulu, era sa qai vakalaiva na luve ni asa a vodo tiko kina o Jisu me lako e dela ni sulu kei na drau ni niusawa, era sa qai kaila vaka yani, Osana. Sa kena ibalebale oya na nodra sa ciqomi Jisu me nodra Tui, na nodra iVakabula. ena nodra vakadabeca, na vakadabeci Jisu ena dela ni nodra bula. Kemuni saka na veiwekani, me mai tinia, au vakabauta oya ga na sala ni noda ciqomi Jisu me noda Tui ka noda iVakabula. Ni da vakadavoca sobu na noda bula ena ruku ni yavana, ena yalo malumalumu, o keda na noda Osana, o keda ena gauna oqo, sa i koya na noda vakatusa ni sa Turaga ko Jisu. Kemuni na veiwekani lomani, me vakalougatataki kemuni na Kalou ena siga vinaka edaidai, kau nuitaka ni da na vakamalumalumutaki keda, eda vakaraitaka tiko ga ni sa noda Tui ka noda Vunibula ko Jisu. Sa cuva sobu mai na masu. Keimami vakavinavinaka ni ko ni mai vakaratakilai kemuni tiko vei keimami edaidai. Keimami dau vakawaletaka tu na asa, na isulu, na drauniusawa, na Osana. Keimami vakavinavinaka ni ra vakaibalebale kece tu. Ia o ni a vakayagataki ira na neimami Kalou me ra kacivaka na nomuni itutu vakatui ena nomuni gauna, ena siga oya keimami sa vuli kina edaidai. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki vei keimami ni sa i kemuni na neimami Tui kei na neimami Vunibula. Ni vakalougatataka neimami bula. Ni vakalougatataka na wasewase ko Makoi. Ni vakalougatataka na kena veivuvale kece sara. Keimami masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.